C'est dans un coin de Neuilly-sur-Seine que j'ai rencontré Sarkozy. Il approchait de la cinquantaine et moi j'approchais de la mairie. Je trouvais vite une occasion d'engager la conversation. Il pleuvait enfin peut-être, la mémoire c'est souvent traître, Sarkozy. Oh si, c'était une ville sans complexe, tout le monde avait une Rolex, Sarkozy. Oh si, la pauvreté, on s'en fiche, la mairie donne tout aux riches, Sarkozy. Oh si, les voitures sur les parkings, elles sont toutes un peu bling bling, Sarkozy. Oh si, comme j'avais gagné sa confiance, il m'emmena dîner chez Fouquet. Il me dit, je dis ce que je pense. Je lui dis, pensez-vous ce que vous faites. Pendant qu'il mangeait son gratin, je lui parlais de tout et de rien. La France est dans la fournaise, elle a fait un gros malaise, Sarkozy. Oh si, les affaires vont pas toutes seules, le déficit a une sale gueule, Sarkozy. Oh si, il y a des jeunes sans travail, mais c'est tous de la racaille, Sarkozy. Oh si, heureusement, par sacrifice, Dieu nous a donné son fils, Sarkozy. Oh si, l'amitié devenant si belle, je fus invité à l'Élysée. Comme c'était le soir de Noël, une fête était organisée. Il y avait des canapés de saumon, je m'assis sur celui du salon. L'ambiance était plutôt cool, un sapin montrait ses boules. Un fort sentiment d'ennui pénétrait Carla Bruni. Dans la soupe, il y avait une blatte. Elle avait de toutes petites pattes. Sarkozy, oh si. Des bottes attendaient tranquilles que Mitterrand les enfile à Sarkozy. Oh si.